Hej. Hallo. Massakkut gågade alakkalaaleripugut, H.C. Andersen lysshoweqarami. Taava gågademi pisuttuarujuulaassai suut alakkarsinnaanersut. Takutilaarlugit. Ila. Aa, illoqarfimmi piliu. Gågademi sittarfik. Imerniartarfikujupassuit ammapput. Aajuku aamma siparnit. Aana killortinnikoq uanniit video ikkukkumaarpoq uatsilaaq. Spoiler alert. Nutaakujussuarnik ammartoqarsimavoq. Coronaleqqaarmat suna tamangajaat matoqarami. Aa, gågademi allaqqalluni. Soorlu tuniniagaavoq tilaa suna tamaat taamaat. Miseranngersuuguit qamunga neriartussanngilatit. Steakiutai miseraqanngillat. Oqaluffissuaq sianertut uuminaannerami kisianni nuannaasulersorlugu. Bang. Manna takoreerparsi. Kisianni nuannertuaannaq. Imerniartarfik, neriniartarfik. Ullu. Ataasitorialaalersuuvoq Kim Larsen imerniartarfik uani. Aa, ulloq naggasilaarlugu nuannarisaa. Angerlaraluaratta, angerlaleraluaratta. Aa. Sivikikkunarnermut aneerneq iluatsiinnarlugu. Imaallaat takutilaassavarput immaqa inukissappat. Aakanna. Iserpugut. Nipilersortarpassuit imaattumik. Taava Nuan Classic, aappaa Pilsner. Taava ima maaniittarsimagami Kim Larsen pikani qulaani ungasinngitsumik inoqarluni. Taava pujortaqqusaagami Ivalu nuannarisorujuk. Qallunaat arfineq-marluk maaniipput, ima nipilutigipput. Kalaaliusuugut nipaqassanngikkaluarpoq. Sianuan. Pujortaqqusaasua pujortanngoraluarpoq. Aamma nillaarittoq. Uanga nillaarittoq. Flaske. Sallulertugut. Nalunngikkussiuk kommentarimut allakkisi unammassaagut. Sassi marluk. Ajugaavugut. Kiisami ajugaavunga, sisamassaa unammivugut. Puulukerimma. Ui, uuminaraangami ajugaasuaannaq. Nuann. Paajatulaaleraangami qanorluunniit. Power up. Soorlu arpakkamama. Ja. Kalaallimik naapitseriataaratta. Aana. Pillorniarluni utaqqerujoorpoq. Issiaqatigerujoorpoq. Nå, angerlamut apuuppugut. Nuann. Qujanaq isiginnaarassi. Takuliuk. Sivikikkaluartoq takuliuk. Bye.